Depending if I want this as a working bench or whatever, I can put it maybe. これも作業台として使います。If it's pulp wood for paper, I can make a cut and turn it with this. But if it's saw log, you cannot use this, of course. And hook and tongue is good because I can move them. 今アントンが使っているフックとトングなんですけども、簡単に木材を運ぶことができるツールで、ちょっと重いですよね。セーフティーシューズがあるから大丈夫です。